Borjan ahavar Hidipi along Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arani pachetongdunsi akumlin sitame EM Surjya Rongphar sir arideng pen ingpuponsi phurkimo pamanpon. Non birta angton pen arju-ik tha. Pini niphai 8 arni Thangthang achiklo number 21 Borjan constituency angkang Hidipi ahithi aklam along Borjan Karbi Jutang Asong asai hem adung along Ru Semson Sing Ingti akumlin Borjan arat akar-inei ason EM Surjya Rongphar sir aning kehang lapen ning keme pen kimrangponsi ingpuponlo. Jaimek ateng pen adap porphai 10 apor malom pen EM Surjya Rongphar sir arideng pen pe ke-er ingtiponlo lapen Karbi kurpho kurusar pen horbong arnam asi puponsi hirjume chohangponlo. Lapen labangso amei along Ru Semson Sing Ingti aphansi aluhi sarpo hokpon lapen chopha aluhi lapen ke Jutang Asong tiripi pen Sar Humsing Bey lapen Karbi Lammet Amei tiripi kongchunbang Thare-on Teron lapen KSA Lumding Road kongchunbang Disoi Teron lapen ke Philip Teron, Food and Civil Supply Board Chairman, anparta Consumer Affair Advisor Board lapen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi Ru Semson Sing Ingti akumlin kangpu along chetongdun. Ru Semson Sing Ingti akumlin kangpu along Ru Semson Sing Ingti akai alamo kethanpon lake KLA akongchunbang Thare-on Teron ahin pensi klardak alamthe thanponlo lapen Chandra Sing Kro, bidisar Karbi Jutang Asong ahin pen sitame jumesen jumesen alamthe thanponlo lapen Borjan Jutang Asong ameiphu Sar Jona Sing Teron lapen ke kongchunbang Sar Jona Sing Tokbi atum tame cherap chetodunlo. Lapen EM Surjya Rongphar sir aphan ning kangsam pen kachoro alo pajirdunlo. Borjan pen Haising Engleng nangkelo abirta, North East Inglong News. Ru Semson Sing Ingti amahang kethek ningkan 2015 kechok arni dak nelitum Hidipi Borjan ahavar along Ru Semson Sing Ingti akumlin keparjapon dolo, lasi bangso amahang kethek arni pachetongponsi pini bangso akumlin ingpuponlo. Lasi labangso akumlin kangpu along chetongdun itum dak Karbi Jutang Asong meiphu Sing Bey lapen itum Karbi Lammet Amei kongchunbang Thare-on Teron, Thare-on Teron pen chenglok dak penang an itum kepha do dak Hidipi havar arat lapen chenglok Borjan havar arat aphan. Sitame itum asonsi pini ke asonsi picalo pini ke Ru Semson Sing Ingti si dak kevang nangkesunlo pusi itum dak aluhi sarpo tangho ba chopha aluhi tangho lapen itum pak konta labangso pekponpe. Aluhi sarpo lo la Ru Semson Sing Ingti lo, alang nangkesunlo, alang si vang thelo, si kado itum an nangke pini ke kachetongdun vanpo si lasi kadokave aphan tame man peng aluhi pute lo, aluhi saidelo kado ita. Lalo isi lapen ako dak pini labangso kangpupon along kechengsi itum Karbi kurpho atum si alangphan milur methek pilo, labangso pen aphi ako Karbi kurpho itum Karbi akhei kurpho atum do-an akurusar atum si horpor bang arnam pulo lapen non kadokave alangliphan ahirjume chupi chohang labangso dolo. Lalo lasi labangso akumlin itum Art and Culture Department, Karbi Anglong Autonomous Council, labangso department pensi kedengpon. Lalo lasi ilitum neli pudai pu abangke Karbi Anglong kedang atok anu, to anu pu abang le kedang ma kenangsot adim ana abangke itum Ru Semson Sing Ingti akumlin abang pada keme. Athe isi ove itum ke chinilo. Laso aphrang ta chinine tame angbong along ke, angbong along masi kecheng, lason dolo alangphan ghor Karbi khei pulo ba pulo pu alangtum ke hokpon, lasi hokpon pen aphi abangke non abangke, itum Karbi Anglong hok tame, labangso akumlin keparjap abang kenangsot kedo, athe ove kimi atum alang ahirjume kachohang nangji kelong nangji atum kado ta do. Lalo isi, lasi labangso aphan ilitum kedengpon dolo Karbi la Autonomous Council Art and Culture Department pen, lasi kevangji lang aningkan ke Longthom bak ilitum alangli kumlin keparjap ponji kachesik-pon mek ta do. Lalo lasi alangli ajoine si itum pini Karbi Anglong ba itum havar hapat ba itum khei kachinglu bithek lo kali pu tangte itum chinilo, purkimo Karbi khei atum along kaprek kaprek si do. Lasi halaso alongri kaprek kaprek along kedo chejik jam so nangkepangrum ke alangli chokamar klembom ahut alangli ke nangpangrum pu alam thejim charli longlo, laso atengsi pini an abangke alangli labangso mang heman ateng pen alangli amek accident aphi si itum Karbi Anglong ta Mikir Hills pusi havar alongri itum chelongdunlo, laso alongri itum laso mangun pini ilitum Karbi Anglong pu Karbi akhei itum chipudun longlo, ba si itum chalak longlo. Lalo, lasi alangliphan ansose karcho nangji ove kimi atum ta ansose alangliphan kachini kenangsot, alangli keklem kedam keja khei kepangrum halabangso ke kecharli nangji pu lamthe si neli kado, kono chini nangji. Nangtum asomar atum an tame theksoi si do, do an abangke, taman ta non itum social media along theklong ke nongong kedo abang amen abang de ning avedetlo. Lalo alangtum aphan kopine kerap do ma pu. Kerap do pute council pen ke one time assistance kopine pu lason abang keklem, taman tame jongsi asu selet atum aphan jongsi voreng avarsai kepi nangji do pulote non atum ketum ta chinilo, voreng avarsai ke pu memen hodai lok non kechokche. Alangtum konat department along ma apply dun pen, ba alang interview dun pensi labangso kipi unji aso ajakong doji, labangsi. Definitely alangtum jongsi laso dolo pute lake rap ponvekpo he. Tame isi son koson hal tingge state koson government kali je alangtum aphan isi pension pi amatsi alangtum akai ba hem isi chubo son den thil phasi nangji pu abang son ke ron pu abang avedet pusi klem kaksik sangku chet tahai pu alam si neli matha. Lasi lapen non pulo je pini kerap pulote lahelo, akai dingpi atum aphan nangji pulote voreng avarsai kipi pensi alangtum ke labangso akerap ke longpo. Sitame Semson Sing Ingti asom atum an ke tame itum kachini ke Karbi Anglong atum dodetlo mati. Atum Nagaon do, ajahak Shillong do, alangtum kedo an abang ke asopi atum kado atum ta isi dolo, the isi la Nagaon kedo atum abang alamthe isi atum social media along kita keklang theklong. Ili kechetong long lang masi chini pamemedetlo he. Lasi non ke jita sopo vek atum aphan ke non ke itum ke voreng avarsai kipi jita alangtum ke arta li eta hepo. Lasi asu atum abang jongsi labangso kenangsot do pulote labang ke definitely labang ke. Ong do, mane itum Borjan ahavar along sitame aphrang ke kepaphi hup adim sitame pini lason akumlin kethe ladak nangkaparjap long lapen ladak nangkebi long, lake nelitum ning arongpiklo, nelitum so arloso ahin penta. Lasi la sar aphan ta nelitum chorolo, alangli ladak Borjan ahavar aphan alangli aning kamathathip ajoine pini lason keklem long, kedam long, laso akumlin kebi long ajoine nelitum ning arongpiklo. Lasi nelitum sar aphan ta chorolo, nelitum so arloso ahin penta. Lasi ansose lason akimi akam nangkeklem thubomji aphansi puthot nelitum alanglitum sar abutum aphan ta choningri dunlo. Nanglitum media abutum aphan ta nelihin mate nelitum dak DP arat so arlo ahin pen mate nelitum teacher ahin pen sitame ning aronglo labangso akumlin mate ladak DP arat along, Borjan arat along laso aphan dak Semson Sing Ingti akumlin nangke-e long ke alangphan sojo sar aphan nelitum suri suri akardom pajirlo, choro ri un-e. Lasi nelitum ning aronglo pini labangso akumlin kangpu long pake nelitum DP arat aso arlo ahin pen ta ning arongpiklo.